Vas thib 6 lub 5 hlis ntuj xyoo 2020. Kuv yuav coj nej mus saib tus lau qaib ntawm no. Tus lau qaib ntawm no yog ib tug lau qaib dib tuaj zoo heev thiab suab kuj zoo kawg thiab. Tus qaib no yav tag los kuj yog noob qaib sab Nas Koos no, sab Thoob Meej tid, yuav tus lau laus los mus cais tau cov me nyuam no. Yog li ntawd tus no kuj yog tus lau qaib uas dib tuaj zoo thiab siab tus kawg nkaus na. Tam sim no tus qaib no muaj hnub nyoog li 5 lub xyoos lawm, qaib laus lawm, tab sis yog coj mus dib tom hav zoov los yog dib qaib qus ces yeej tseem dib tuaj zoo kawg thiab. Tus qaib muaj hnub nyoog lawm ces tsis tshua coj mus dib na, ces cais phom lawm xwb. Tus qaib no dib ob peb xyoos dhau los ntawd tau muaj li 14 15 tug thiab, tab sis xyoo no tsis muaj sij hawm tsis khoom thiab ces tsis tau coj mus dib lawm, kuj muab cov laus mos coj mus dib xwb na. Yog ib tug lau qaib siab tus kawg nkaus, coj mus dib rau tom hav zoov, muaj nas muaj noog muaj dab tsi ya los tsis ceeb tsis tsauj no tus no. Yog tus qaib cwj pwm zoo kawg nkaus. Cais tau cov me nyuam los kuj muab faib rau tej phooj tej ywg, lawv sawv daws coj mus dib los kuj tuaj kawg thiab tus lau no. Nws txiv los yog nws yawg kuj yog noob qaib qus tsoom tsoov pom ib los mus na, tab sis tam sim no tus qaib no kuj yog pom li thaj tsam li pom peb pom plaub lawm. Nws kuj tseem muaj qhov xaus thiab tab sis tsis tshua tseem qaib qus npaum li nws txiv los yog nws leej yawg lawm thiab na, rau qhov nws los ntau phaum lawm. Tus no cwj pwm zoo kawg nkaus, txawm coj mus dib thaum lub sij hawm qaib qus qua ntawd, qaib nyob ze ze los yog suab qaib qus nyob ze lawm nws yeej tsis qua hauv tawb ua dog dig. Tus qaib no yog ib tug qaib cwj pwm zoo thiab paub ntees kawg nkaus li. Yog li ntawd thiaj muab yees tso hauv video no los yog ua duab hauv video rau sawv daws tau saib. Yog tus lau qaib yeeb yam cwj pwm zoo thiab ko tw ntev kawg nkaus. Kuj tsis yog qaib liab na, tus no yog qaib ua qaib daj tsawv, tab sis kuj yog qaib uas tuaj zoo kawg nkaus li thiab. Tus qaib no kuj muaj hnub nyoog tsawv lawm tab sis coj mus hav zoov yeej tseem qua tau. Yog dib xwb ces tus no tseem zoo dib kawg nkaus li, tab sis nws muaj hnub nyoog laus lawm ces tsis tshua muab coj mus dib los yog nqa mus dib deb lawm vim rau qhov tus qaib laus lawm, cia nyob zov tsev thiab ho tau cais pom lawm xwb. Dhau no yuav mus yees tus me ntawm no rau nej saib thiab. Tus ntawm no yog kuv tus ntsuag lau qaib yuav sab Xoo Thaj Maim los yog kuv tus npawg Thoom Hawj nyob Xoo Thaj Maim li noob qaib Nas Koos na. Tus no npawg Thoom kuj coj mus tua tau peb tug thiab. Yog li ntawd kuv kuj thov nram npawg Thoom los, yog ib tug nyuam ntsuag lau qaib nyuam qhuav pib nto no xwb, kuj zoo nraug kawg kiag. Tus no kuj yog ib tug qaib cwj pwm zoo thiab suab kuj qua zoo kawg li thiab. Yog cov noob qaib Nas Koos dib tuaj tuaj yav tas los sawv daws ib txwm mus yuav los dib na. Tus no tus tij laug kuv yuav los dib tuaj kawg li thiab. Yog li ntawd kuv thiaj rov qab mus thov tus no los ua taw qaib los yog tau dib tau thiab. Ho tus sab nram no kuj yog tus lau sab pem no tus kwv xwb, ib tug kwv nyob sab Xeev Khuam xws li yog kwv Koob Hmoov Yaj los kwv Feej Yaj uas tso nyuj sib nraus, nyuj nraug nas nyob Xeev Khuam ntawd yuav lawm, tseem yuav xa mus rau nws na tus no na. Yuav peb xees nram tus npawg Thoom Hawj los na, yog qaib nyob sab Xeev Khuam los, yog ntsuag lau qaib zoo nraug thiab qua zoo kawg li thiab. Ob tug no ces thiaj tias qua zoo ib yam nkaus li. Lub sij hawm no sov sov ces muab cov qaib no coj los da dej, da dej li no, qaib tseem ntsis plaub tas zog na. Nyuam qhuav qhuav me ntsis xwb qaib. Nyob tib si no lub ntuj sov dhau lawm, xyoo no sov heev ces cov qaib kuj yog sab kawg nkaus. Qaib ces mus cev plaub no sov thiab ces sab tshaj yus neeg na. Nyob teb chaws no lub ntuj kub kawg kiag na. Lub sij hawm 5 hlis ntuj no ces yog koj muab khi chaw siab ces qaib tseem tuag tau. Lub sij hawm 5 hlis ntuj no yog lub sij hawm kub kawg kiag nyob rau peb sab Vias Cas no, tshav ntuj kub kawg kiag na. Yog li ntawd, thaij me me los xaus no, ces nej zoo lub sij hawm mam thaij cov ntxuag qaib zoo rau nej sawv daws saib na. Cov no yog cov phooj ywg twg nyiam los cais rau cov niam poj nqa na. Yog tus qaib Hmoob nyoog lawm tab sis cwj pwm zoo thiab tuaj zoo kawg thiab tus no na. Qhia li ntawd rau cov phooj cov ywg, tsis hais cov nyob qab teb qaum teb, nyob tom teb chaws no los yog lwm lub xeev li yam, yog leej twg nyiam no los noog tuaj, kuv cais tau cov me nyuam coob kawg lawm thiab yuav muab faib rau nej sawv daws na cov phooj cov ywg na.